Alah, siraku beli sembahyang kudunya pirang miliar nyumbang boro-boro miliar 1.000 galaka bangor siraku ya. Iya lala iya wadak siraku ya. Iya ayo nyemplung mono emang panas gini mulat-mulat tuh nyemplung emang panas nyemplung. Ya Allah panas ya Allah ya Allah panas. Aduh nyemplung kakak sandiwara ya pepek ngaji anak sandiwara anak nembang anak wis mendingkin si jibega rame kali durung mangan gitu durung gua mangan beli gini sok makan anggap sandiwara organ Depok taka-taka mangan tas mangan mola tas mola mangan maning 2 balen mangannya tuh. Iya kita memangannya 1 balen ya. Oh mulanya gagan Allah Ustaz tuh aku dia pengen sembahyang kayak batur ya tapi orang bisa jampi ajak ada jampi umur sekat sewidak 70 tahun pengen apal jampinya angel bu terung pengen mah alu alam karena wallahu a'lam alu alam. Ayo dari abang uruki usolli wasolli usolli wasolli usolli wasolli sok ndang teni usolli bari wasolli pirang bulan bah Arab usoli Arab wasoli masuk li masuk oh gak mana regana rupa iya beli ayo terus doa iftitah iftitah tadi Allahu Akbar kabiro alhamdulillah kasiro. Acara selanjutnya yaitu kalam ilahi atau pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran disambung dengan Mau'idatul Hasanah atau tausiah keagamaan yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Carsita Sarjana Agama. Kepadanya untuk waktu dan tempatnya kami persilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu Akbar walillahil hamdu. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق
Azim. Maha benar Allah dan Maha Agung dengan segala firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wal istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Shadaqallahul adzim. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Luwung Bata, Bapak Sugani beserta staf lan jajaranipun, ingkang kula hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, wabil khusus wakil sahibul hajah ingkang wau sampun nyukani sambutan intine Bapak Slamet kalian Ibu Khotijah dalu niki ngawontenaken walimatul khitan Ananda Muhammad Jafar As-Siddiq. Moga-moga Ananda Muhammad Jafar As-Siddiq dijadikan oleh Allah anak yang soleh, amin, anak yang berguna bagi bangsa, negara, dan agama, wabil khusus kedua orang tuanya, dan anak yang dibanggakan oleh kedua orang tuanya, amin ya Allah ya Rabbal. Ingkang kula hormati wakil rekan Ansor Ustadz Riswanto, rekan-rekan Banser, dan seluruh sesepuh bini sepuh desa Luwung Bata, khususnya Pedukuhan Karangjaya, wabil khusus para pajengan lan turut mengundang sedanten mawon Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah, sering kula ngrongokna sambutan sing kiai baik MC Pak Kuwu lan sanes-sanese, muga-muga kula angsal syafaate Kanjeng Nabi. Pengen oleh syafaat tuh? Pengen? Apa sing aran syafaat? Syafaat iku artine pitulung Kanjeng Nabi benjang ning yaumil kiamah. Jadi lamun sampean wong Luwung Bata kabeh jagat dihancurkan oleh Allah, kula sampean pada mati kabeh diuripaken maning ning Gusti Allah, toli dikumpulaken ning padang mahsyar. Nah disinilah manusia harap-harap cemas, apakah kita termasuk orang yang beruntung atau orang yang rugi? Tergantung amal perbuatan kula waktu ning alam dunia. Yang kedua, siapa yang mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi? Sing oli syafaat Kanjeng Nabi wong kang nurut patuh taat karo Kanjeng Nabi. Ndak kabega ngaku umatnya Kanjeng Nabi. Sok bakal ditakoni, sapa pangerane? Allah. Nabine Muhammad, kitabe Quran,
kiblatnya Ka'bah, sembayang beli ora, ngaji beli, puasa beli ora. Ana beli wong luwung batas makono. Kabega ngaku umatnya Kanjeng Nabi. Sing nyolong sendal ya umatnya Kanjeng, sing nyolong motor ya umatnya Kanjeng, bocah sing pada tarung, pada gulet, pada tukaran, pada gawani celurit umatnya Kanjeng. Sebab jari Kanjeng Nabi, kullu umati yadkhulunal jannah, setiap umatku pasti manjing surga kecuali ilaman aba, dari Kanjeng Nabi, kecuali orang yang membangkang. Sahabat bertanya, qalu wa man ya'ba ya Rasulullah, ya Rasul, siapa orang yang membangkang? Kanjeng Nabi dawuh, man ato'ani dakhulal jannah wa man asoni faqad aba. Orang yang taat kepadaku, orang yang nurut kepadaku, orang yang patuh kepadaku, dakhulal jannah, pasti manjing, pasti manjing. Wa man asoni, sing sapa wonge kang maksiat, beli nurut, beli patuh, beli taat, batur sembayang beli batur puasa beli puas, batur ngaji beli ngaj, faqad aba, itulah orang yang membangkang. Paham Bu? Jadi nurut oleh surga, beli nurut neraka, pilihan terserah jenengan. Jadi lamun wong luwung Batak, khususnya blok Pedukuhan Karangjaya, pengen oleh syafaatnya Kanjeng Nabi, laka maning kudu demen, kudu cinta karo Kanjeng. Demen Bu, demen cinta Pak, ketemu ning di demenku di Facebook, durungan Facebook. Wis gampangnya bakal wong demen bagian ado rasane parek, bagian abot rasane enteng, bagian angel rasane gam, bagian laka korsi gelar-gelaran gak jadi bari selonjor. Alhamdulillah. Jadilah kamaning wong luwung Batak, lamun pengen demening Kanjeng Nabi, syaratnya analim. Nomor siji jare Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna alan ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. He wong luwung Batak, wong Karangjaya, lamun demen Kanjeng Nabi kudu ake maca Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Kang ake nyebut arane Kanjeng. Eling beli ibu-ibu lagi demen wong lanang. Kang Pendi sampean anane ngendi kang ape maca sok Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Wong wadon bari nyambel Bu, Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Sambal sedep sampean oleh ganjaran. Alhamdulillah. Aja nyambel bari ngrasani laki. Denggol beli balik-balik. Orang nundani jajan, orang nundani belanjaan, baduk setan dong Bu. Bu, bacaan sholawat merene kena Bu, macam-macam. Ana sholawat teloas, ana sholawat kelangon, ana sholawat perahu layar,
ana solawat es lilin, ana solawat lara ati, ana solawat ikan dalam kolam, ana solawat Joko Tingkir. Ibatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milain salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ari nonton organ pas salat nonton sandiwara pangotot-ngotot ari dikon sembayang sikile abot-abot dikon sedekah tangane abot Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ari nonton organ pas salat nonton sandiwara pangotot-ngotot ari dikon sembayang sikile abot-abot dikon sedekah tangane alot-alot. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Enak boten Bu? Laka sawer lah hari ini orgo masih beli duit ya sanggup beli tak jaluki sawer siap ya orang sanggup wes gelang kalung copot balik tingin dari demen Bu awas ya tak jaluki saweran ya ki siap awas lah. Oh, solawat dikasih sentuhan seni enak dirongokaken nih. Gimana? Mau solawat apa rane? Esli, ana maning solawat khas wong Dermayu. Siapa kan sawer ya ki? Masih akeh lagu mah. Ana solawat lara ati, ana solawat keluas. Ana solawat perahu layar, ana solawat Joko Tingkir, ana solawat ikan dalam, solawat lara ati. Allahumma
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada Bapak tuan rumah, Bapak selamat, Bapak selamat, Bapak selamat, Bapak selamat, Bapak selamat, Bapak selamat, Bapak selamat. Batur aja pada tinggal sholat, limang waktu cuan aja pada telat, tinggal sholat iku siksane berat, besok yen pun ngumpul ning alam sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi pasti ditinggal loyo, matikan wis pasti ditinggal makan, bagus wis pasti ditinggal nglios, istri cantik wis pasti ana sing lirik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ayo batur aja pada tinggal sholat, limang waktu cuan aja pada telat, tinggal sholat iku siksane berat, besok yen kula kumpul ning alam akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Oma gedong wis pasti ditinggal loyo, oma tingkat wis pasti ditinggal makan, oma bagus wis pasti ditinggal nglios, istri cantik wis pasti ana sing lirik. Allahumma sholli
Ibu Khadijah, Ibu Khadijah, Ibu Khadijah, Ibu Khadijah, Ibu Khadijah, Ibu Khadijah, Ibu Khadijah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil millahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallallahu Nabi Muhammad Ali. ya keprok bae sirama ora sawer-sawer oh dicopotingin kayak kancil koslet we dikalungin dia. Suwun Pak Slamet Ibu Khadijah, moga-moga diparingi waras sehat panjang umur berkah nggih. Bu, Pak sawer yang kiai mana dongane. Mboten. Jentul bae. Yos maya gaya kayak memedi sawah. Awas Kang Ake maca sok. Kang Ake maca sok. Yang kedua tanda wong kang dicintai Kanjeng Nabi benjang ning yaumil kiamah oleh syafaat. Siap berkorban apa aja Pak Ustad? Berkorban demi kepentingan agama lamun ning Lubung Bata Blok Pedukuhan Karangjaya nganak akan haul muludan rajaban muharraman nuzulul Quran santunan kudusi siap Bu. Ayo tek tes ninggula muharraman iya nabang telu kan ge muharraman muludan rajaban nuzulul Quran haul santunan pengajian rutin ajamed rongo pernah Bu sahabat Abu Bakar melu rapat karo Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi, wahai para sahabat, siapa di antara kalian yang akan berderma, berinfak, nyumbang harta bendane demi perjuangan Islam? Sahabat Abu Bakar ngacung, saya ya Rasulullah. Tunggu ya Rasul. Sahabat Abu Bakar balik, pas balik terus ngawa duit sekas. Ya lamun zaman kini puluhan juta, ratusan juta. Diserahkan yang hadapannya Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ini harta bendaku, ini kepunyaanku, ini milikku, aku serahkan demi perjuangan Islam. Apa jawab Kanjeng Nabi, wahai Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan? Terlalu banyak Abu Bakar. Ya Rasulullah, aku hanya meninggalkan engkau dan Allah. Coba, aku hanya meninggalkan engkau dan Allah ya Rasulullah. Sehingga tercatat dalam sejarah Islam bahwa Abu Bakar adalah salah satu sahabat kang dijamin manjing suargane Gusti. Rongo tiruan delengan wong nandur jagung. Coba delengan wong Luwung Bata, bakal wong nandur jagung sing seeleng pira isi siji pira telu. Orang sok nandur jagung sih sing seeleng isinya telung wijil di orea disemprot dipupuk pedegdeg telung wulan pira kasing telung wijil ka balesane akan nemen yo pira sing telung wijil ka isinya sebetep begos kasauran. Gimana? Tiruan delengan wong nandur semangka. Wong nandur semangka model selolor, plenong ana 5. Denda kena apa digunting? Dibuang, digunting pira sing dibuang? Papat. Sing dibuang pap. Denda kena siji amber gede. Oh bakal denda kena 5-5 dadi ploncok
dibuang eman dia tengi ya medegdeg weteng iwatan itu nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hei wong luwung bata, berapa banyak aku memberikan nikmat kepadamu. Pernah beli sampean ngitung pirang ketipan mata sing esuk sampai waya mene hitung boten cacak esuk dihitung setar mulai jam 6 sampai jam 6 mandi siji loro lo empat wis aja menggawe suki kimang itu mobil ketipan mata pirang sedotan ambekan sampean ngas sedot mentok maning sedot metu maning dihitungi beli ya bokat suki dihitungi siji loro. Pernahkah kita berpikir ki delangan kuping tekuk cepat maning jare wong luwung bata kupingnya kula ki akas telemes oke bu tekuk cepat maning akas telemes jawab akas maka akas pantal guling pada jebol lilir menak wok brel mana kapuk pak beli mawur ayo akas lemas bakal lemas tangi turu beresi kuping sampai nunggang motor ke kupingnya empuh sing bener apa aja empuh. Pernahkah wong luwung bata berapa detak jantung yang ada di dalam dada dek pernah beli ngitungi sok lamuna mati sedetik bega bu akeh wong sing ngirimi beras besok iya beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi sabar kuping anak mata anak cungur anak tapi ambek aneh laki iwatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah tidak akan sanggup kamu untuk menghitung nikmatnya Gusti Allah. Paham bu? Bu jadi lamun wong luwung bata khususnya blok Karangjaya tua-tua masih beli gelem bersyukur karo Gusti kula sarankan dolana rong genah dolana rong genah 2 tempat berkunjung 1 berkunjunglah ning kuburan berkunjunglah ning kuburan masih ngaji bareng masih dodok bareng kanda bareng ken wis kakak dipanggil Allah Subhanahu wa ta'ala wingi masih sepayung sekian cuma tinggal kebayang pikiran awan kelawan bengi nu sampean kang dadi pujaan ati lagi bengi masih ngaji bareng masih dodok bareng masih kanda bareng masih makan sekini wis tinggalaken kula lan sampean kabeh kula masih diparingi waras sehat alhamdulillah atau paling tidak sering berkunjung ke rumah sakit ada wedi maning bae di rumah sakit
Apa aja Pak Ustaz berkunjung di rumah sakit, delengan ning kamar rumah sakit, ya Allah sebelah kene ndase dibelengker, ya Allah sebelah kene cumure dicocoki, kupingnya dijahit, tangannya dibleber, sikile dilahap, kempungnya dibobok. Ya Allah, kita ndas masih, kuping masih, tangan masih, sikil masih. Alhamdulillah, ku arane syukuran. Jadi apa aja sing aran syukuran ki bener ki Bapak Selamat Ibu Khotijah ki syukuran, ngundang kiai, ngundang ustad, ngundang bocah hadroh. Alhamdulillah, anak beli nih pengajian wong bulet ya bokat rebutan berkat. Paham Bu? Jadi syukuran kuk sing kaya kenen sing bener ki. Amber kita diundang maning. Rongo. Iya kabeh kan nanggap organ, nanggap sandiwara pada judulnya syukur sok delengan sandiwara jam sanga bakal arpan lekas. Hadirin pirsawan yang berbahagia, dalam rangka syukurannya Bapak Selamat Ibu Khotijah malam ini, sandiwara putra balas dendam akan mengetengahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Misteri dari Gunung Ciremai. Iku kayak sandiwara ya. Ya Bu. Ya Allah. Lamun sampean syukuran anggape organ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah sini lagu apa? Hah? Perahu layar. Sebelah sini lagu apa? Wartiem. Sebelah sini lagu apa? Laki budak. Aye. Tapi gak pada judulnya syukuran. Kenapa nih syukuran anak wong inung? Kenapa nih syukuran anak wong mabok? Kenapa nih syukuran anak wong gulek? Repotakan paku bari Kamtibnas. Ya. Sok delengan ning hadroh, ning pengajian, laka wong inung, laka wong gulek, laka wong main. Rongo. Syukuran. Ya Bu. Apa syukuran karo Allah Subhanahu wa taala? Tanda terima kasih kula ning Gusti. Ya Allah, kelingan beli Pak Bu lagi rong tahun sing wis kliwat. Ana musibah apa? Corona pada dicocoki kabeh cangkeme. Sandiwara dilok. Buruk. Depok. Sandiwara. Tenda kursi, panggung sound, tukang syuting, masjid, kiai di lockdown. Kula 15 panggung Pak Ustad di lockdown. Wong ade mata takon apa aja pribe je lah pemasukan. Ya pribe nar penceramah karo sapa? Gimana? Untung beca masih ada wong talil. Helallah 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 helallah. Telung dina ayam, mitung dina. Helallah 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 helallah. Mitung dina.
matang pulung ilallah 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 ayam ngatus mendak ilallah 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 ayam ibatan sandiwara di lockdown arep bulet karo sapa organ di lockdown arep nembang sapa sing bayar kita melancar mulanya aja ngalang-alangi wong talil ibatan anak gedang, anak jeruk, anak salak, anak lengkeng, anak semangka, anak melon segala macam bisa laris gara-gara wong talil laka wong talil bosok ayo ya beli dau talil durung haul durung unjungan aja tik-tik bid'ah dolalah pinar ayo neraka dia ke bapak tuane ya beli paham bu? Awas hati-hati tik-tik bid'ah dolah kan Nabi kan waktu meninggal tidak ditahlili Nabi mah suci denggol barang Nabi mah bakal ninggal ke sing layat ki para malaikat barang kita dosa mulu ngatak-ngatak bae sembahyang beli ngaji beli mana dibalangaken di laut iya kadang-kadang ziarah kubur bid'ah dolalah pinar gampang bae bid'ah dolalah pinar ziarah kubur kok apa tujuannya supaya kula wong Lubung Bata eling sadar gawa usia wis swidak 70 tahun masih aya geyeg bening Depok masih anggat anggut bening organ ibatan ziarah kubur bid'ah dolalah pinar sote bahkan jaluk ning kuburan assalamualaikum mak waras kita gimana sote mak harapan bebeja sukikin dodol mak tanggapannya ke sukiki maning mak tulung dongakna ya maya moga-moga wong kondangannya sing akeh jagatnya sing terang bubuannya sing gede ada anak ketika aku mah harapan pengen tuku motor cilik direknya ning jerone dealer kita kumah ku yang temen jare wong Lubung Bata lok Karang Jaya gulu laka kalume kuping laka antingnya sendeng dengan kok kayak resem bae mah tangan lah kali-kali emang ya Allah tidak kena ning jerone toko emas ya dongakeun wong tua kula sing ninggal dunya ya Allah ya Rabb ampuni segala dosa lan kesalahannya kasihani mereka berdua ya Allah sebagaimana mereka mengasihi aku waktu kecil rongo sebab jare Kanjeng Nabi lamun anak Adam ninggal dunia mati putus semua amalnya beli ngaji bareng beli sembahyang bareng beli jampiahan bareng beli dodok bareng illa min salasin kecuali telung perkara siji sodako jariyah loro ilmu kang man telu anak kang sol rongo yo sholli wa salim daiman ala mata sholli salim daiman ala mata wal ali wal ashabi والآل والأصحاب بمن قد وحدا نalika anak foto Adam
وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Nomor siji sedekah jariyah gelem bangun masjid lan bangun mushola gelem bangun masjid lan bangun madrasah sholli wa وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب بمن قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا Kambing loro ilmu kang manfaat gelem nguruk ngaji najan mung sedela gelem nguruk ngaji najan mung seayat sholli وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Kambing telu anak ingkang saleh gelem dongakaken wong tua lorone gelem dongakaken wong tua lorone sholli وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Sallallahu Nabi Muhammad. Dari dawe Kanjeng Nabi Pak Bu, lamuna wong penusa ninggal dunya bakal putus apane, putus pergaulane, mulai ngaji bareng, sembayang bareng, mangan bareng, kanda bareng, kecuali telung perkara. Siji sodako jariyah, anak pembangunan masjid, tad titip semen 10 sak loh, tad keramik sing kita pirang meter butuh, tad watu sing kita rong truk, tad wesi sing kita, tad pasir sing kita, tad wis tukang bangunan mangane sing kita sewulan. Ih sodakoh jariyah. Lamun sampai ninggal dunia kan ningkanan kita ces, ces. Si nomor loro ilmu kang manfaat gelem nguruki bocah alif jabar a, alif jare i, alif pese u, a i u, b jabar ba, b jare bi, b pese bu, ba bi bu. Bagian ikro sing diwaca, ikro 1 baso, soto, somai, seblak, pangsit, batagar,
Sing wuruke ninggal dunia, guru-guru kita semua sudah meninggal dunia, Pak Ustadz, Pak Kiai sudah meninggal dunia, Abah meninggal dunia, anak cukulan santri. Sederenge kula ngaji mangga kirim hadiah Fatihah kanggo Abah. Al-Fatihah. I Abah ini kanane kicas. Lingadel jajalan sok. Bakal beli cas balik ke mana? Sing nomor 3 doa anak Kang Sol. Allahumma gfirli, ya Allah ampuni aku, wali walidaya dan kedua orang tuaku, warhamhuma, kasihani mereka ya Allah sebagaimana mereka mengasihi aku waktu kecil. Di kaki ning kanan kites. Aja belanga baik ces. Pengen dua anak soleh, pengen yuk kita kanda anak dingin. Muhammad Zafar As-Siddiq, putra dari Bapak Selamat Ibu Khotijah. Anak itu menurut agama ada 6 sebutan. 1, Ananda Muhammad Zafar As-Siddiq adalah amanah. Apa je? Apa hari amanahku? Titipannya siapa? Gusti Allah. Jadi bakat titipan kudu dijaga, kudu diopeni, kudu diurus jasmani, rohani, lan pendidikane. 1. Yang kedua, kata Al-Quran, anak itu dzurriyah. Apa dzurriyah itu? Dzurriyah itu artinya keturunan. Ajan deleng Muhammad Zafar As-Siddiq sekian 5, 10, 20, 30 tahun yang akan datang akan jadi apa anak ini? Bakal anak dasar imane mabuk mending jadi polisi beli nembak jeder baik, rongo jadi dokter beli kecos baik nyuntikku. Larapa bu watuk cos, larapa bundas blongor cos, tidak kena karung dikecosi baik. Diperiksa dingin, oh bu kudu disuntik sampai ke penyakitnya parah. Amat jarum suntik obatnya kian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma warasna, Allahumma warasna, Allahumma warasna. Buka bu, cas. Kekuatan dzurriyah. Yang ketiga anak itu adalah apa? Zinatun. Apa zinatun? Zinatunku adalah perhiasan. Zinatun itu adalah kesenangan. Zinatun. Awas duduk al-zaitun. Zinatun. Perhiasan rumah tangga puluhan tahun orang dua anak punten jawab bu enak tablena, enak tablena, enak tablena pak. Rumah tangga orang dua keturunan enak boten jari sing wadon ngomong Kang 10 tahun sudah kita berumah tangga tapi belum juga mendapatkan putra. Dari sing lanange jangan bersedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Zinatu ibatan beral dua anak sampai anak digawa ngaji, anak-anak digawa maning nonton, anak-anak digawa maning kondangan, sampai dagangan pulsa mereka Zahra Sel, Zahra Sel. Oh maning dua anak arane bondan Bonsel. Iya beli, ya saking seneng. Gimana?
Ki bapak selamat kone Zafar Sodik Sel sampai ning mobil ditempel-tempel saking seneng. Yang ketiga, yang keempat anak itu kata Al-Quran adalah qurratu ayun. Hari qurratu ayun ku anak kang senang disawang, anak kang senang dipandeng. Ya Allah, cilik-cilik ngomong wis pinter, sopan. Mau tak takoni Zafar siapa? Pak Ustadz Carsita. Luar biasa. Sing dinang Dermayu hebat. Tidak memang seruang kita. Dolan rumah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan anaknya cerdas, pintar. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Qurratu ayun. Ndak ana pabu anak kang sengit didelengaken. Delengan bocah lanang rambutnya terginggi saya sensoh. Raine dilanang lenong, separuh rau setan, separuh juring. Kuping dikecos, dipai baut nih gane kandalan dulan. Ya beli. Dompet dirantai. Apa isinya makin ki? Gimatan? Kelambi diswek-swek. Anak bocah lanang si makono. Nembange belaga kayak Arab-Arab wa. Cek botol. Langkabir. Langkabir anggur gabage. Langkabir anggur gabagen, langkabir anggur gabagen. Sing penting pada maboke, sing penting pada maboke. Soak beli bocah. Orang mana terang. Belkot. Belkot. Gudai. Ewal gud ngerti beli. Bu. Anak-anak sing sengit di dalam. Naudzu. Awas balik maning siji anak itu aman. Loro anak itu dzuriyah keturun. Telu anak itu kang senang dipandang, kang senang bisa. Kang nomor 5 anak itu adalah apa? Fitnatun. Apa fitnatun? Cobaan. Apa fitnatun? Ujian. Anaknya Nabi Nuh alaihissalam, seorang nabi dan rasul, dua anak arane Kanan. Nurut tabadek bocah. Nurut tabadek. Padahal bapaknya nabi. Kanan menenang meluning abah ora bah arep munggah ning kelapa kelem nang kelapa li arep ning gunung silep gunung. Akhirnya Kanan meninggal dalam keadaan tidak taat kepada Allah dan kepada orang tua. Delengan potretnya Nabi Ismail. Nabi Ismail dua anak apa dua bapak arane Ibrahim. Ibrahim ngomong bu nang Ismail, punten kenapa bah? Abah ngimpi telung balen nyembelih sira. Jadi benjara sira pendapatnya. Sok lamun Ismail wong bata. Nang. Apa coba? Bapak ngimpi sira nyembelih sira. Jadi benjara sira. Ya tiga-tiga duit pak sing tua. Kurang-kurang sembelih. Apa kayak kono bapak oblek. Oh. Tapi delengan Ismail abang ngimpi nyembelih sirah pilipin pendapat sirah mangga abang kapan waktunya ning di tempatnya so harus disembelih gelem layu malah si kuyang iblis layu il belum layu Ismail
Gimana? Malah tercatat dalam sejarahku lagi beberapa hari yang lalu ibadah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oh, ujian. Anak beli wong luwung bata dua anak. Allah menguji dengan anaknya. Anak beli, ya Allah, harus penggal bulan kula dipanggilin polsek. Lagi bulan wingi aku nyolong sendal, kian nyolong motor, kan berarti uji ya. Gimana? Yang terakhir anak itu kata Al-Quran adalah aduun. Apa aduun? Apa aduun? Aduun itu artinya musuh. Anak ini bisa jadi musuh, bisa jadi teman. Awas, hati-hati. Dari wong tua bengen anak itu nak-nak, nik-nik, nuk-nuk, nak-nak, nak-nak, nakali, nik-nik, niksa, nuk-nuk, nukari, nak-nak, nekok. Iya. Apa aja nuk-nuk, nukari? Contoh. Karena wong tua wadon nyelang duit ning anake. Nok nyelang jenok duit 500 bede nok. Kok ngenteni bapak niran di Jakarta. Apa ngomongnya? Semaku sing 200 durung nyaur. Ini harapan utang maning. Gimana catatannya di kaku? Coba wong tua utang sampai dicatat. Jadi oleh beli ora. Ya Allah. Ada bilang 500 kok ngenteni bapak niran. Ya Allah, kabaran temen dua anak. Orang boleh beli orang. Akhirnya bokeh bu nafsu. Ayo dihitung. Utangnya semani sirapira dihitung. Oplek. Di gudang-gudang kayak gedang, di alam-alam kayak pelam, digendong-gendong kayak kedong-dong. Akhirnya ngerapi temblek selain wong tua. Serong lah. Ayo itu menutangnya kita pira nih sudah. Ada 500 Pak. Uang tua bengen mah, bu. Uang tua bengen dua anakku 10, 15. Iya beli. Dongol gewel maning. Gewel maning. Apa aja gewel aku? Dongol maning gewel maning. Sebelah tangan asadnya. Iya beli. Sok lamun hitung-hitungan, lamun dudu bangunannya Gusola punten dengan segala hormat Pak Kiai. Kengser tangan dengkul. Pak beli dikipak mengguri. Ya artinya aku mah. Gimana? Oh. Bu, awas hati-hati. Nak nik nuk nok, awas sama bapak. Panen sadon beli di toko kena enak. Tak babat gulune sah. Ada anak ake beli, dunya pirang-pirang, ningkana sawai amba, sawah, mu sawai sapa. Mobil pirang-pirang, mobil sapa. Hadir kita jaluk enak boleh tak papat dulu nih. Anak beli anak sing kaya kono. Nak nik nuk. Awas hati-hati. Bu, anak. Pengen dia anak soleh pengen. Siji, awas ki siji. Kenalaken karo agama Islam dia rukun analim siji sahad loro telu papat lima ajari dengan ajaran Islam yang benar ya bu. Kenalakan anak kita karo Gusti oleh nikmat alhamdulillah berjanji insya
melihat keajaiban Masya Allah, laut semono ambane, banyune asin, iwake beli asin, Insya Allah. Dengak ning dhuwur langit semono ambane laka saka laka pagak, Insya Allah. Lapa semono dhuwure bapak nyiramane ning sur, banyu ana ning jero, Insya Allah. Laka sleting, laka boekan, laka kancing, singdik ngesenannya. Wong luwung bata Karang Jaya, wong tani ning sawah sing ditandur pari, semanggen cukul, Sya'allah. Delong buah-buahan pelem, jeruk, salak, nangka, duren, kabeh buah-buahan wijile ning jero, jambu mede wijile ning jaba, Sya'allah. Bu, kenalkan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Si nomor loro, ajari anak-anak kita kongkon lakoni sol. Punten Pak Selamat, Ibu Khotijah, diajari nang Jafar ki kongkon lakoni sol. Wis bagus, cerdas, cekas. Ikutan. Bu, sol. Tajuge leban di tajuge yang di ana, Allah ana, abang ana. Aja nganglu repot, bakal ngatuti repot mah menusa mah repot pejabat, wong tani, wong dagang, nelayan, biduan, kiai, wong edan repot, wong edan grimbul gawa-gawa kandak arep mendi. Ya Bu, aja nganglu yuk. Sholli wa sallim daiman ala mahda, sholli wa sallim daiman tamada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman teman wong tua ora sembayang, eman teman wong tua ora sembayang. Nabi Adam luwih tua gelem sembayang, Nabi Adam luwih tua gelem sembayang. Eman teman lahmada, salli wa sallim daiman ala ahmada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman teman wong ayu ora sembayang, eman teman wong ayu ora sembayang. Siti Aisyah luwih ayu gelem sembayang, Siti Aisyah luwih ayu gelem sembayang. Salli wa sallim daiman ala ahmada, salli wa sallim daiman ala ahmada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman teman wong ganteng ora sembayang,
teman wong ganteng ora sembayang. Nabi Yusuf luwi ganteng gelem sembayang. Nabi Yusuf luwi ganteng gelem sembayang. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi ma qad wahada. Wal ali wal ashabi ma qad wahada. Eman teman wong sugih ora sembayang. Eman teman wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman luwi sugih gelem sembayang. Nabi Sulaiman luwi sugih gelem sembayang. Salim Salim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab man qad wahada. Wal ali wal ashab bima qad wahada. Eman teman wis larat ora sembayang. Eman teman wis larat ora sembayang. Nabi Ayub luwi melarat gelem sembayang. Nabi Ayub luwi melarat gelem sembayang. Eman وسلم دائما على أحمد. صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا. والآل والأصحاب من قد وحدا. Eman teman jadi bujang ora sembayang. Eman teman jadi bujang ora sembayang. Siti Masyito dadi bujang gelem sembayang. Siti Masyito dadi bujang gelem sembayang. صلي وسلم دائما على أحمد. Salih وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب بعد وحدا. والآل والأصحاب بما قد وعدا. Sallallahu Nabi Muhammad. Oh, ana ning kene wong tua sing beli gelem sembayang. Ana, ya Allah, ana wong sugih sing beli gelem sembayang. Pepak temen ya. Ana wong ganteng ora gelem sembayang. Bocah ayu beli gelem sembayang ana. Tutugaken nok. Ader wong bakal mat. Lamun wong luwung Batak khususnya wong padukuhan Karangjaya sembayang siji sembayang, ngaji siji ngaji, puasa siji puasa, awean siji awean, toli mati. Contohin mah aja mati kabeh kok sing gotongnya siapa? Engko siji-siji mati mah. Wonge sugih, soleh solehah, awean, toli mati. Dadusi
tas diadusi di kafani dibuang maning di kafani dibuntel karo benting telu tas di kafani toli di solati patang takbir tas di solati dianjakan ningkat digawaning kubur la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ya toli ditaruh katile toli dibuka dibopong ning dhuwur sing ulung akan ning sor sing nampan jadi balangaken nangkon urip maning dicopot benting teluan ning endas ning awak ning sikit diadepaken ning lemah diganjel karo lemah ditutup karo dinding ari guru-guru karo lemah disiram karo banyu kembang ditengeri karo makam Pak Kiai, Pak Ustad, Abah, Pak Lurah, Carik pada balik kabeh gimana datang dua malaikat arane malaikat munkar lan nakir jare malaikat munkar lan nakir marabbuka sapa pangeranira jawab bu Robi Allah checklist wa man nabiyuka sapa nabine sira jawab Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi checklist wa madinuka apa agamane sira dinil Islam agamaku Islam checklist wa ma kitabuka apa kitabe sira kitabi al checklist wa man ikhwanuka sapa bature sira siapa saudaramu siapa temanmu siapa sahabatmu ikhwanil muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat checklist dari malaikat serese 100 betul jawabanmu silakan kau tidur seperti tidurnya pengantin baru alhamdulillah eling dening ning dunyane sol puas ngaj sodak selon ngan nget ang ya anjing suar alhamdulillah kulawati rebu pa wong luwung bata blok Karangjaya sedina-dina ubok-ubok badunya sugine beli melarat pasti sugine beli melarat angger mati pasti tua jelas dunya besing duwak-wak anak tajuk parak beli gelem marak alasan pujan yang wadani beli taka-taka dikentongi diadani orang wong bakal dikentongi wong bakal sugi sawah besok mati harta benda sing ngintil amal secuil barang di pangan curut amal jadi mati beli gawa amal naudzu kanda wong melarat sembayang beli ngaji beli dunya bae toli mati ya karuan diadusi iku putune bapane diadusi ku dipoto cokrak
Pak senyum sih cekrek terakhir gini Pak aja nyuplak pe cangkem senyum cekrek bapak ini lagi diadu si anaknya cekrek toli diadusi dikafani disolati toli digawaning kubur dan jangan ning kubur dulu ngaket ning sorsing nampan diganjel karo lemah ditutup karo dinding hari duru-gurugi karo lemah disiram karo banyu kembang ditengeri karo makam balik wong sing ning kuburan sing layat ka Pak Bu gimana karo sapa bature aya ewekan ditakoni ning lekat sirawong di wong leweng bata parok beli karo taju kamu nanya kamu bertanya-tanya ajang lawan tampak karo gadah malaikat ditakoni kamu nanya ayo bang di lewang bata lu bata ngendi Karangjaya lagi anak pengajian yang Bapak Selamat Ibu Khotijah takabli ora apa sih repahat siraku repot ku sawe pirang hektar boro-boro hektar lekat aja rosa-rosa nakonan Bapak Selamat Ibu Khotijah tulung anak kita ditakoni lekat dari Bapak Selamat ya karo Ibu Khotijah boro-boro nulungi dika wah kita bagi jembuh ini siapa maning kini ya bah tulung anak nyong bah cari abek kok ora sirama batur ngaji beli ngaji dilengan ke jamaah kita sing selonjor ya anak ya Allah siraku beli sembahyang kudunya pirang miliar nyumbang boro-boro miliar 1.000 galaka bangor siraku ya iya lala iya wadak siraku ya iya ayo nyemplung mono emang panas gini mulat-mulat tuh nyemplung emang panas nyemplung ya Allah panas ya Allah ya Allah panas aduh nyemplung kakak sandiwara ya opok ku ngaji anak sandiwara anak nembang anak wis mendingkin si jibe rame kali durung mangan ki durung gua ana mangane beli gini sok makan agak sandiwara organ Depok taka-taka mangan tas mangan mola tas mola mangan maning 2 balen mangannya iya kita memangannya 1 balen ya oh mulanya gagan Allah Ustadz kula aku dia pengen sembahyang kayak batur ya tapi orang bisa jampi ajak anda jampi umur saya kan 70 tahun pengen apal jampinya angel bu dari pengen mah alu alam karena wallahu a'lam alu alam ayo Pak dari abang uruki usolli wasolli usolli wasolli usolli wasolli sok ndang teni usolli bari wasolli pirang bulan Pak
Arab usoli Arab wasoli masuk li masuk oh gak mana regana rupa ya beli ayo terus doa iftitah iftitah tadi Allahu akbar kabiro alhamdulillah kasiro subhanallah bukopra lagi sila wasila lagi sila wasila lagi sila aja galak-galak tat ngaji marik ya los mariga pegel ndang dani dikasih jibega ada orang upaya gulat teh iya beli ayo Fatihah wa Fatihah Fatihah ya Fatihah ya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil ngalamin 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 ain ngalamin ngalamin cekak deh hari digentak-gentak bedosa beli digentak-gentaknya salah Ar-Rahman Ar-Rahim meliki yemidin meliki yemidin angel bu iya kan nebudu salah nebudu salah na'budu non ain ba'dal na'budu nebudu ayo was tutugakan lah apa jara dikabai oh gak dianyangin yang lekat ya Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin oli jabedolin oli arep bedolin arep cabutin oli ning lekate bo ana Allah Allah tua-tua masih beli Allah kalah karo buta buta bu pakan tas ripi ke sandiwara kah metune apa buta ladalah ana wong ngaji selonjor bae wegel ya eklok iya tobat harap mendikunku jangan nguyu ya kebelet ya aja ning kene nguyu aku mana sing ado tobat buta betobat buta tobat telengan utangnya gede ongkop tapi tobat para wong kene beli tobat naudzu arep walik ya bocah wedien ning kita ya wis kita mancing kotak maning wis laka butega ibaratkan tiba awas tiba bu tuh awas tiba gepekan gitu ya Allah pas selamat kabar awas itu awas wah anda wah kok kedungsuk maning terus
Iki jam loro kurang telung jam. Jam loro kurang telung jam. Kang nomor telu lamun wong Luwung Bata khususnya wong Padukuhan Karangjaya pengen dua anak soleh soleha. Kang nomor telu ajari anak kula kongkon bisa maca Al-Quran diwaca sedurunge subuh pantas tablica sentase subuh sedurunge maghrib sentase maghrib acara nuju bulan diwacana Quran pantas tabli acara akad nikah sedurunge ijab kabul saya terima nikah dan kawinnya dengan diberi mas kawin seperangkat alat sholat dan kunci mobil dibayar. Bagaimana saksi? Pantas tabli diwacana Quran pan Al-Quran diwaca nalika nembok tua pula lagi naja lagi sakaratul maut lagi cengap-ceng diwacakan Al-Quran pantas boten Pak Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil innaka laminal mursal ala siratim mustaqim tanzilal azizir ya Allah litungdira kau ya Allah. Akhirnya wong tuane les ninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wis laka je semaku ninggale bagus husnul khotimah. Alhamdulillah. Kulawatire wong Luwung Bata khususnya Padukuhan Karangjaya duwe anak beli bisa ngaji ya Allah. Mbok tuane cengap-cengap anake jrang-jreng welket gudai Willy aja will good ika mbok tuanira lagi cengap-cengap kita ready taro nubruk ya alamak aja gemek mati tiga kuma ya Allah kita durung kawinan ya alamak engkau kawinan emang kau mati bakal kita wis kawinan mah ya Allah. Selangkah harapan bakal ketemu maning wong tua cengal delak maning arep makan sawang lebaan di sing arep dibagi-bagi lamun ora dibagi tekan demi siji-siji. Selangkah harapan bakal ketemu maning wong tua cengang telat maning arep makan sawang lebaan di sing arep dibagi-bagi lamun ora dibagi tekan demi siji-siji. Ya Allah, pengen beli tuh anak kaya konon, anjing akan minta juga Allah abang ono aji bu ya itu jam-jam dewek kan jangan jam oleh tuku dewek emang mas bulo bu awas siji ajari kenalkan karo agama is loro kongkon lakoni sol telu kongkon pada pinter ngaj sing papat akhlakul karimah ya bu akhlakul karimah wis balik maning mau ka senang ning Kanjeng Nabi ka siji kudu apa je lah durung nginep aja angel santri tulen masin jentul wis lalu siji kang ake maca sol
loro siap berkor, telu nurut ning Kanjeng, papat niru akhlake Kanjeng, niru perbuatannya Kanjeng, punten ning Luwung Bata khususnya blok Padukuhan Karangjaya Anabli bocah wadon sing rambutnya abang, wong Belanda tah, wong Jerman tah, wong Spanyol tah, wong Eropa tah, wis bocane ireng rambutnya abang persis kayak lenggarang. Ana bocah wadon sing rambutnya abang ana niru sapa kunku, niru sapa warti yang warkedokan jumur pangse kedodokan iwang kodong pindang teri radang sombong sing luar negeri kaya wang bule rambutnya ana warnane disangka boleh beneran padahal dada semirangan wartia sombong pisan ngadirakan senam balik sing Taiwan yen nyandang sana pendek kaos cingkrang sing gawe ati merasa tangga batur pada ngejebres disangka arti yang stres ngomongnya sedalan-dalan ngone bahasa Taiwan wartia warkedokan jongor pengset kedodokan ewa kodong tidang teri rada sombong sing luar negeri gayae kaya wong bule rambutnya ana warnane disangka boleh beneran padahal dada semiran wartia sombong pisan ngadirakan senam balik sing Taiwan yen nyandang sana pendek kaos cingkrang sing gawe ati merasa tangga batur pada ngejebres disangka warti yang stres ngomongnya sedalan-dalan manggone bahasa Taiwan. Alhamdulillah indahnya mene rame kayak anak sing ngantuk bu, anak sing ngantuk dudu lamun anak sing ngantuk endah kaken jadi tangga kena endah kon dialap ning anak he bu goh mencontoh akhlaknya Kanjeng Nabi ya bu sing nomor 5 tandane wong kang demen karo Kanjeng Nabi menjaga tinggalannya Kanjeng. Apa tinggalannya Kanjeng Nabi? Siji Al-Qur'an. Awas, Al-Qur'an adalah kalam Allah, dudu omongane Nabi, omongane Gusti. Ulma Al-Qur'an jo omongane Nabi. Adanya Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dah beruan tika aku ya. Paham bu? Coba nganggo syair, nganggo lagu enak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Suara apa? Suara apa nang Jafar? Aku ingat lah budak di kamar. Suara apa nang? Suara apa?
ku adan ya Allah bocah semene wong semene sing krungu Jafar dewek. Bu krungu beli suara adzan, welan beli, jelas beli, gamblang beli, miang beli. Bu ya bu, Al-Quran sing nomor loro tinggalannya Kanjeng Nabi, siji Quran karo hadis karo sunnah, sing nomor loro para alim ulama ya bu, para alim para kiai GPK anak kiai yang masih berpegang teguh pada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kesimpulannya sing nomor siji saya sampaikan kepada Bapak Selamat Ibu Khotijah beserta seluruh keluarga ingkang sampun nyukani sodako lan sampun ngawontenaken tasyakur binikmah ananda Muhammad Ja'far As-Sodiq. Mudah-mudahan ya Allah ya Rabb jadikan anak ini anak yang soleh, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sing nomor loro titip ning wong Luwung Bata khusus saya Blok Karangjaya aja pada tinggal sol. Sing nomor telu aja pada tinggal ngaj. Sing nomor papat akhlake ditingkataken kira-kira saya nggih, saya karo wong lanang karo wadon terus karo anak. Mudah-mudahan wonten manfaate napa ingkang kula sampaikan dan seluruh kru dari Al-Fulail. Tepuk tangan Bu untuk Al-Fulail. Ini perlu saya kasihkan bocoran salah satu hadrot terbaik Pak se Kabupaten Indramayu. Ya, tepuk tangan sekali lagi. Ya, pokatan sampean arepan nyurui ngelamar mangga tengkula satu kru karo kula. Pira je wis gampang bisa diatur. Aja pira aja. Hari Sandiwara Dian Anik Susi Arjati pet bahaya beli. Oh. Ya, niku mawon ingkang saged kula sampaikan. Sedereng ditutup kalian doa nyuwun hadiah Fatihah kangge wong tua kula, wong tuane sampean kabeh, tangga batur sedulur termasuk guru-guru kita semua, wabil khusus keluarga Bapak Selamat Ibu Khotijah, moga-moga diparingi keberkahan dari Allah, amin. Ala hadhihi niyya wa kulli niyatin sholihah bi barakati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina wa habibina wa syafina wa karimina wa dzukhrina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala tabaraka an kulli sadatina rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa din sultanik. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa sallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa laqtim lana bi su'il khatimah. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana wa dzurriyyatana wa jamatana khususan masyarakat desa Luwung Bata min ahlil ilmi ya Allah wa ahli sholah ya Allah wa lil Quran ya Allah wa lil zakah ya Allah wa lil sadaqah ya Allah wa lil ibadah ya Allah wa la tajalna wa iya min ahli syari wal dhair. Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah.